li, achos dwi'n cael sefyll o flaen y llwyfan o fan hyn, Helen. Ti'n sownd o fyna, ti'n mynd gweld dim byd o fyna. Dwi o flaen y llwyfan, sbia showbiz ydy hyn, reit? Mae genod Eden i gyd wedi dod ymlaen o fyna, yn ei cotia, beth chi'n galw nhw, dry robes, mae Rachel, mae Non, a mae Emma, dwi'n gwybod i hyn o'n i gyd. A hefo fi, yn fan hyn, mae Sean Williams, Sean, Dom. Heb dry robe. Heb dry robe. Ti'n gweud? Un o'r reina. Na, paid o ddeud o. Sbia, mae, be? Sorry. O, siwmai! O, sori. Dwi wedi exeitio gymaint, ti'n gweld? Mae eisiau boi sain yn y ti. Gymaint o fan, dwi wedi gael tattoo a bob dim yn barod. Mae eisiau boi sain yn y fi, cos mae o'n un o heini. Mae Eden yn ymarfer, yn paratoi. Be di dy swydd di wedi bod drwy wythnos? Dwi'n gweithio i AB Acoustics yn edrych ar ôl sain blaen tŷ i'r llwyfan y maes, gofalu ar ôl engineers arall sy'n dod i mixo ambell i band, fel sy'n gyda Eden, a wedyn helpu'r criw llwyfan. Mae Jake a Jared ar llwyfan, a wedyn mae criw ni o gwmpas y maes. Mae'r llwyfan yn edrych a swnio yn anhygoel o Skyday. Mae'n mor broffesiynol a mae'r goliadau na beth yna'n anhygoel. Odi, mae'r sgrin yn anhygoel, odi. Mae jyst fel teledu. Odi, ond mae'r system sain di gwella dros y blynydde. So nath cwmni o Rondda yw AB Acoustics, wnaethon nhw gwario £100,000 ar PA ar ôl Covid. So yn Tregaron, gyda ni system sain hyn sy'n ni'n defnyddio nawr. Dim bach o blip dyddiau efo'r tywydd. O, bach o law. Allen ni gadarnhau rwan, mae Eden yn mynd i fod yn perfformio nes ymlaen, yn dydi? Sa'n gwybod. Ydy mae o, Sean? Ydy mynd i beth ymlaen yn pafiliwn, ydy? Ydy mae nhw, Sean. Mae nhw yn mynd i fod yn perfformio nes ymlaen. A dwi'n edrych ymlaen, achos mi fyddai'n sefyll yn y ffrynt. Felly fydd i di yn dy babell yn fyna wneud yn saff bod y sain yn glir. Bydda i yn y babell yn yr shisha bar, ife? Ie, mae'n edrych fatha hynny, dydi? Wyt ti yn dod i bob steddfod ers blynyddoedd? Ydw. So steddfod gynta nes i wedd yn 1986 fel steward yn pabell Party Barty. 86? 86. Bydda ti 10 oed, Sean? Na, 13. O, oce. So, enjoyous i beth sy'n stewardio fyna, so nes i weld pob band. O'n i'n hoffi'r hen babell rock. Ti just eistedd yna trwy dydd. Ie, ti'n iawn oedd. Ie, oedd e'n gret. Ie, oedd, hwnnw beth reit gyntefig yn y fond oedd. Ie, ffantastig. Ti'n cofio Dom, estalwm? Dim lot. Na, sa'n cofio lot o'r amser na, mae'n rhaid fi'n gyfadde. Dim sa'n peryg yn nhw wneud comeback o gwbl yn mewn steddfod? Na, sa'n credu. Na fydd y steddfod yn crymych fatha? Na, wel, y peth yw disgys i, amser ti mewn band, ti ware fel un neu doi waith yn ystod wythnos. O, ie. Fel peiriannydd sain, neu gweithio ti o'r llwyfan, ti'n cael gweithio bob dydd. Cash is king. Ie, a mae'n cadw ti'n sobor fyd. Ti'n iawn, a ti'n gardi. Gwych, diolch yn fawr iawn. Diolch, Sean. Diolch. Neu, dal ti'n mynd ys dy waith. Da ni'n mynd nôl i at Heledd yn y stiwdio cynnes y chlyd. Ti'n joio. Ti'n joio cad y gellwyr. Ti'n joio Tudur. Ai, Heledd, achos dwi'n cael gweld a siarad efo pobl yn y cnawd fel hyn yn hytrach a jyst eista ryw soffa posh yn sbio ar y teledu. Dwi'n cael bod yma a profi'r wefr. Eden.